Bir sonraki günden selamlar, günaydınlar bana. Ne yaptık? Toparlandık. Saat şu an kaç? 7.30'a geliyor. Birazcık geç kaldım aslında. Daha erken yapabilirdim. Biraz sallana sallana yaptık. Her şeyi toparladık. Toparlanmak zor olmuyor vallahi araba olunca. Motorda bir saati buluyor da yaklaşık. Şimdi buradan Tarsus yoluna dönelim. Oradan Adana yapalım. Adana'dan sonra da Antep yapalım. Bugün Antep'te kalmayı planlıyorum. Aşağı yukarı 300 küsur kilometre buradan. Bir aksilik olmazsa hedefimiz Antep bugün itibariyle. Eğer yer bulamazsam Antep'te gerçi gezmeyi istiyorum ama Urfa taraflarına belki giderim. Bilmiyorum. Spontane bir şekilde devam. Sabah serinlikte gideceğiz. Bugün 24 Temmuz 23 ile 27'si arasında dışarı çıkmayın diyorlar. Ben şu an Adana'ya gidiyorum. Yani sıcaklığıyla meşhur olan, güneşe ateş edilen o yere gidiyorum. Hayırlısı. Bir de siyah giydik, bakalım ne olacak. Buraya gelirken söylemiştim 2 yol var diye. Hatta bir tanesi Google'da kapalı diye gösteriyor. O yol bu yol işte. Aslında bu yol güzel değil. Buraya gelene kadar. Diğer yol daha kötü. Dar bir yol. Burası bayağı bir geniş yol. Zaten olan yolu, normal yolu burasıymış. Tarsus'la Çamlıyayla yolu. Ama şu an bakımda yol açıyorlar. O yüzden sanırım belli bir bölgesi bu şekilde. Çünkü buraya kadar çok güzeldi yol. Bakalım nereye kadar böyle. Haritada kapalı olduğunu direkt söylüyor Google'da. O yüzden ben tercih etmemiştim bu yolu. Şimdi dönüşü buradan yapacağım. Yol bu şekilde güzelleşiyor sonrasında. Ama köylere girerken tekrar daralıyor. Haberiniz olsun. Eğer bu tarafa gelecekseniz. Yalnız şöyle bir öküzlük yapan insanlarımız çok. Ama harbiden öküz onlar. Çünkü başkasının canını tehlikeye atıyorlar. O da ne? Şöyle viraj mesela dönüyorsun. Önünü görmüyorsun ama arabayı solluyorsun. Yani bir dönüş, bir gidiş, bir gelişli yollarda bunu niye yaparsın ki yani? Niye karşıdaki insanın hayatını tehlikeye atıyorsun? Bu bölgeye geldiğimde belki en az 5 kere aynı durumla karşılaştım. Adam önünü görmüyor, direkt onu solluyor ve direkt burun buruna geliyoruz yani. Kaç kere yaşadım durumu. Kameraya bilmiyorum denk gelir mi bir dahakinde. Mesela şöyle tam burayı döneceğim. Ben de karşıdan geliyorum. Adam laps diye benim burnumda. Yani ne yaparsınız ki böyle insanlara bilmiyorum. Hava böyle mis gibi bulutlandı yine. Süper. Böyle olsun. Bakın bir de şunu göstermek istedim. Çok bereketli demiştim daha önce buralar için. Sağ taraf zeytinlikler, sol taraf asma bahçeleri, sonra erikler, şeftaliler, elmalar, her türlü meyve var buralarda. Şaşırdım gerçekten. Ve bu kadar yüksek bir rakımda. Bakın insanlar üzüm topluyor burada. Ulan ne kadar ballıyız ya. Havanın güzelliğine bak. Püfür püfür. Tarsus'tan şimdi Adana yoluna girdik. Aşağı yukarı bir 47 kilometrem var Adana'ya. Umarım hep böyle devam eder. Otobana girdim mecburen. Beni direkt otobana yönlendirdi. Aslında ben ücretsiz yolu seçmiştim ama kafasına göre bazen bunda da bir şeyler oluyor, anlamıyorum. Otoban da otoban olsa ya. Kötü bence buranın otobanı. Vay basıyoruz ha. Yok basmayalım. Biz yine 90-100 devam yavaş yavaş. Gerek yok. Acelemiz yok. Adana yanıyor. Şimdi rastgele geziyorum şehir içinde şöyle bir. Şeye doğru Atatürk'e bir Taşköprü o tarafları gösteriyordu tabela. Oraya doğru gidiyorum. Işıklardan sonra oraya devam edeceğiz. Ah Taşköprü'ye gelmişiz ya. Aha da burası Taşköprü işte. Ben bir yere park edeyim. Ondan sonra yaya devam. Adana'ya geldik. Arabayı şu arkaya bıraktım. Herhangi bir park yasak ibaresi falan yok. Durak ibaresi de yok. Herhalde sıkıntı olmaz. Şöyle bir Taşköprü'nün o tarafa gidelim. Sonra birkaç yer var gezmemiz gereken. Oralara gideriz. En önemlisi şuymuş. Taşköprü. Hikayesini hemen anlatayım. Köprünün yapımı ile ilgili birkaç bilgi var. Köprünün uzunluğu 300 metre. Hadrianus döneminde Roma devrinde yapılmış ama daha sonra Pompeius ve Augustus zamanında da yapıldı söyleniyor. Kesin bilgi yok. Tabi sonrasında Osmanlı'nın restorasyonları var tabii ki. Şehrin simgelerinden bir tanesi. Şimdi buradan hava çok güzel. İnşallah böyle kalır. Nazar değmesin aman aman. Ama arabanın içinde yanıyorsunuz.
Şimdi buradan nereye gidelim bilmiyorum. Bir bakayım ben bir internete. Ağzımda sakız var, kusura bakmayın. Kazancılar Çarşısı. Bu yerel lezzetlerin, kebabın vesaire, ondan sonra Bakırcılar Çarşısı'nın olduğu, daha sonra hediyelik eşyaların olduğu çarşıydı. O da buraya, benim olduğum yere 300 metre falanmış. Çok yakına gelmişim yani. Şimdi şu köprünün ortasına bir yürümek istiyorum. O tarafa bir bakayım. Ondan sonra hem bir saat geçsin. Sonrasında da yemeğimizi yiyelim. Şu bici bici burada çok meşhur ama ben de onu daha önce denedim. O yüzden burada denemeyeceğim. Karla yapılan, üzerine şurup dökülen serinletici bir tat, Adana'ya özgü. Evet, meşhur Roma döneminde yapımına başlanan taş köprü. Gezgin arkadaş burada ekmeğinin peşinde. Çok güzel ya. Nehrin adı Seyhan Nehri. Bunu söylememe gerek yok zaten. ...300 metre söylüyor buradan. Arabayı bıraktığım yerden direkt karşıya geçeceğiz. Bakalım, buradan gidelim. 6 dakika diyor. İyi. Fena değil. Ya saat şu an 9.30. Şuradan buradan mumbar. Bunlar olur mu saatte bilmiyorum. Adamlar midesiz yiyecek ama benim de fazla vaktim yok. Direkt buradan Antep'e geçmeyi düşünüyorum. Yollarda geze geze. Varsa güzel yerler. Bakayım, bulurum belki ya. Umarım. Buradaki sokak değil. Şundan sonraki sokağa döneceğiz. Şuradan sonraki sokağa. Bu arada aracın LPG kapağı için birkaç tane parçacı vardı burada. Sordum ama onlar da yokmuş. Buluruz ya. Yarın zaten büyük ihtimal yağ değişimi yaptıracağım. Orada sorarız tekrar sanayide. Ya Antep'te yaptırırım. Ya da burada. Yok, burada artık olmaz. Antep'te yaptırırım. Meşhur Ulu Cami'yi de göstermeden geçmeyelim. 1541'de yapılmış bir camimiz. Osmanlı büyük ihtimal Kanuni döneminde. 1500'ler 10 dönemi. Ama şu an kapalı. Sabah olduğu için herhalde. Şu taraftan parkın olduğu yerden bakayım, bir girişi var mı yok mu? Ve saat kulesi. Türkiye'nin en büyük saat kulelerinden bir tanesi bu da. Yo, açık galiba. Şuradan bakayım. Yok, kapalı. Şimdi saat kulesinin yanından devam edeceğiz. Çarşıya geldik. Şöyle güzel süslemeler var. Pek kalabalık değil. Bu taraf ve bu taraf. Ciğerci, kebapçı daha çok var. Ayakkabılar var, el yapımı, arka tarafta gördüm. Yalnız mumbar şırdan yok ya burada. Burada ciğerci var hep. İçeri tarafta gösterim geçerken birazdan. Hediyelik eşyalar var. Daha sabah olduğu için yeni yeni açılıyor. Bir de bir kapalı çarşıya bakalım. Şöyle hazırlıklar devam ediyor. Kebapçı dolu burası. Kebabın doğduğu yer diye de geçiyor zaten. Ama sabah sabah kebap da... Gerçi şırdan yiyecektim. Kebap da yenir herhalde. Sokak şu an o kadar boş ki. Şöyle bakırcılar. Evet, arka tarafta daha çok metal işleri, işte bıçak, bakır. Bu tarafta bir şey yok. Bu tarafa geçtim. Bir şöyle gidelim biraz. Valla çok bir olayı yok bence. Güzel. Ne için güzel? Ciğer ve kebap yemek için güzel. Ciğerci Mehmet var burada. Orası kalabalıktı. Galiba tutulan yerlerden birisi orası. Marka isim söylüyoruz ama bunlar önemli değil herhalde. Reklam değildir diyelim biz yine de. Ben
şırdan ve mumbar istiyorum. O yüzden ciğer falan istemiyorum. Hiç de canım çekmiyor ciğer, Adana kebap falan. Yiyoruz, her yerde yiyoruz. İlla ki burada tadı farklıdır ama benim canım onları istedi. Bugünkü bütçeyi de ona ayırdım. Bakalım birazcık arayışa devam edeyim ben. Mumbar ve şırdan için. Umarım buluruz. Ya bazen bu işlerde herhalde yırtık olmak gerekiyor. Ya insanların suratına da böyle kamera tutmak istemiyorum. Seveni var, sevmeyeni var. Görünmek isteyeni var, görünmek istemeyeni var. O yüzden sizlere bunları gösterirken tabii ki diyaloğa giren insanları gösteriyoruz zaten ama girmek istemeyenler için hemen kamerayı çeviriyoruz ya da sessizce konuşuyoruz. O şekilde yapıyorum. Şırdan mumbarı bir bulayım, yiyeyim. Hemen kaçacağım, daha sabahtan deli gibi nem ve sıcak başladı. Adana'ya geliyorsanız bence bu mevsimde hiç gelmeyin. Sonbahar ya da ilkbahar uygun bir mevsim olabilir diye düşünüyorum. Burada LPG var mı ya? Volkswagen diyor. Yoktur burada da. Neyse onu sanayide sorarız ya, acelesi yok. Bu cadde hep yedek parçacı, arabalarla ilgili yedek parçacıların olduğu yer. Öyle bir yer denk geldi şansım ama yok hiçbirinde o parça. Küçücük bir parça işte. Yani bir pompacının yaptığı saçmalık yüzünden onu arıyorum. Hadi abi. Adana genel olarak bence güzel. Bakımlı. Merkezi kısımlarındayım diye belki böyle konuşuyorum ama diğer tarafları da öyle mi bilmiyorum. Sizler söyleyin. Merkezi tarafları çok güzel, bakımlı. Şehir düzenlemesi yapılmış. Belediye çalışmış. Zaten seviyorlar diye biliyorum buranın belediye başkanını. Zeydan Karalar'ı. Tutulan bir başkan o da. Yanlış bilmiyor isem. Otobana girdik hızlı olur diye. Yarım saattir böyle bir trafiğin içerisindeyim şu an. Gıdım gıdım ilerliyor. Halime bakın. Şöyle göstereyim. Her yerim ter içinde kaldı. Hararet de hep buralarda dolanıyor. Allah'ım diyorum ona bir şey olmasın. Adana'ya geçtik. Bayağı bir beni konum otobandan götürdü ama ben otobanı sevmiyorum. Etrafı gezip görmek için şehirler arası yolu daha çok seviyorum otobandan ziyade. Şimdi ben çıktım. Nerede çıktım? Ceyhan tarafında çıktım otobandan. Kapattım konumu da. Şimdi tabelalara baka baka Antep'e doğru devam ediyorum. Osmaniye'ye az kaldı. 10-15 kilometre falan var. Saat 11.30. Yemek yesem mi yoksa Antep'e mi saklasam kendimi bilmiyorum. Antep'e daha bir buçuk iki saat var. Arabayı da dinlendireyim diyorum bir yerde durup. Hem bir tuvalet molası vesaire. Belki ileride yaparım. Az daha ileride yaparız molayı. Öyle buralarda hala zeytin ağaçlarını görmeye devam ediyorum. Hatay'a dönmeyeceğim. Hatay'a gitmiyorum. Maraş'ı da geçeceğim. Oraya da gitmeyeceğim. Antep'ten sonra Diyarbakır hedefim. Bakalım planlar değişir mi değişmez mi göreceğiz. Osmaniye'yi geçiyoruz. Şehir merkezi gezmek istemiyorum. Ben daha çok biraz kültürel, daha çok doğal güzellikleri görmek istiyorum aslında. Tabii kültürel de var. Ama şehir merkezinde ne yapacağız abi? Boş ver. Şehir merkezini geç. Antep'e devam. Sanayinin yanından geçtim. Bir acaba dedim ya değiştirsem mi? Sonra vazgeçtim. Çünkü araba bayağı bir sıcak şu an. Orada onun soğumasını falan filan bekleyecekler epey bir. O yüzden Antep ya da Urfa taraflarında yapacağım sanayi işini. Alabaatlı geçidi var. Buradan 10 kilometre kala. Orayı geçtik şu an. Ama manzaraya bakar mısınız aşağıdaki? Şöyle dışarıdan göstermeye çalışacağım. Arkamdan da kamyon geliyor. Antep'e 65 kilometre fakat yanıyor burası ya. Böyle bir sıcak olamaz ya. Of, hani alev esiyor, alev her taraftan. Duracağım bir yerde artık, su bulayım duracağım. Dayanamıyorum sıcağa. Hani Adana'ya dedik ama Antep tarafı daha bir felaket. Zaten şöyle etrafa bakarsanız her yer kupkuru. Felaket bir sıcak var.
Arabayı şuraya arkaya bıraktım, gölgeye. AVM'nin bir arka sokağına. AVM'ye geldim. AVM'ye geldim çünkü bir serinleyip birazcık düşünmem lazım. Ne yapacağım, ne etsem diye. İnşallah burada bisiklete falan ya da içindeki eşyalara zarar gelmez. Umarım gelmez. Güzel bir yere benziyor mekana. Sokağa daha doğrusu. Şimdi ben yürüyüp AVM'ye geçeceğim hemen. Uf, o kadar sıcak ki anlatamam yani, bildiğiniz Antalya'daki sıcak burada var. Ama burada nem olmadığı için direkt yakıyor. Çok fena susadım. Bir su içeyim, bir yemek yiyeyim. Kendime geleyim, tuvalete gideyim, elimi yüzümü yıkayayım. Oy. Bu nedir da? Şurada market var. Hemen bir su alalım şuradan. Antep yanı. Adana dedik ama Adana'dan daha felaket. Baktım burada gezilmesi gereken yerler, birkaç çarşısı var. Kalesi var. Zeugma Müzesi var. Oraya gideceğiz. Büyük ihtimal öğleden sonra. Sonra da Şanlıurfa tarafına geçerim. Bir su alayım. Yukarı 1 saat oldu. Soğuduk ettik. Araba da soğumuştur. Şimdi arabanın yanına gidiyoruz. Yalnız Antep'e gelip de burada yöresel yemekleri yemeyip McDonald's yemekte biraz insana koyuyor açıkçası. Baş çarşıyı ve Zeugma Müzesi'ni gezeyim diye çarşı tarafına geldim. Çok katlı otoparka getirdim arabayı. Arabanın kornası bozuldu ya da sıcaktan herhalde, bilmiyorum. Kamera niye böyle ya? Heh. Sıcaktan ya da bilmiyorum. Asansör nerede? Neyse, kaputu açayım dedim. Kaputu açtım. O kaputu sabitleme demiri var ya. O demiri şöyle bir tuttum. Alev yani, hemen bıraktım. O kadar sıcak. Bu nasıl bir şey arkadaş ya? Araba dayanmaz buraya. Böyle olursa ben birazcık değil, bayağı bir oyalanacağım. Yoksa arabayı bırakacağız buralarda. Bu sıcaklarda. Abartısız felaket sıcaklar gelmiş ya. Asansör. Asansör kaçıncı kat bu? Yanıyor. Kaç derece acaba? Telefonda şarja taktım bir yandan, o da yanıyor. Habire uyarı veriyor. Kapanma risklidir falan diyor, kendini kapatıyor. Gaziantep hava durumu. Gösteriyorum. 42 derece şu an burası. 42 derece ne demek ya? Üf. Benim acilen serin yerlere kaçmam lazım. Şu suratım haline. Bakırcılar Çarşısı aşağıdaymış, biz yanlış biliyoruz. Şurada Alaybey Camii var. Bu camiden direkt aşağı gidiyorsunuz. Ondan sonra oradan sola. Öyle görünüyor. Haritalarda bir baktım. Bir bakalım, gidelim. Nasıl? Güzel bir Bakırcılar Çarşısı. Bakırcılar Çarşısı'na da geldik. Hemen şu karşıdaki. Otantik, çok güzel bir ortam bence. Mis gibi baharat kokuları zaten sizi karşılıyor. Şu köşeye geldim. Şu köşede hemen başladı kokular. Şöyle. Türkiye'nin her yerine kargo servisi yazmışlar adamlar. Bir geçelim bakalım. Burada bir de kahveci vardı ya. Kahveci Muhsin. Onu da bir görürsek deneyelim. Haftar Sokak. Köşker Sokak. Bu tarafta da sokak var. Başka sokak yok galiba, 2 tane. Bakın baharatlar. Şurada zaten bol bol göreceğiz şimdi. Oo. Hamak varmış burada ama. Bunlar birazcık tuzludur. Abi şunların fiyatı ne? Buna bak. Şunu. Bu 1000 lira abi. Şöyle var 1500, şöyle var 1200. En uygunu o galiba. He. Tamam, sağ ol. 1500. 1000-1500 arası değişiyor.
Ama el yapımı ve sağlam. Öyle BİM'deki gibi saçma sapan şeylere benzemiyor. O at ürünleri de var burada. Vay be, eğerler falan. Abi kendisi dikiyor içeride. Bu tarafta da var. Ya böyle abi bizi de çek ya. Tabii. Çek çok. Çek. Sen Hatıra alsın. nerelisin? Aydın. Oo, Aydın Sekar. Aynen yörük müsün? Yörük. Kara çadır çocuğu. Evet. Siz de kara çadır. Tamam, süper. Burada hayvanlarla ilgili bölümler var. Burada bakırlar. Önde de Yörük dayım gidiyor. Bu meslek eskisi gibi yaygın değil artık. Bunların bir de kalaylanması var. Gençler aynı bizim çocukluğumuzdaki gibi tas oynuyorlar. Biz bunları gazoz kapağıyla oynuyorduk ya. Siz ne oynuyorsunuz? Futbolcu mu? Hı? Şimdi ters çeviren alıyor mu onu şimdi? Ütüyor. Oyna bakayım. Öyle bir tane alırsan aç kapıyı bir kim kazanırsa 2 tane alır. 2 tane alıyor. Oo. Ya ben Allah. Nazar oldu. Hadi bakalım. Helal lan sana. Vay. Sanki zaman atladık ya. Geriye doğru baksanıza, küçük çocuklar çalışıyor. Kolay gelsin. Bu taraf kalaycıların olduğu, bu işlemlerin yapıldığı yerler. Bu tarafta diğer hediyelik ürünlerin olduğu yerler. Bir yukarı gidelim, sonra aşağı ineriz. Abi de içeride işliyor. Çocuklar için var böyle bakırlar. Bir alsak mı ya? Bir tane yeğene. Genç. Şunlar ne kadar? 100. İsim yazıyor mu ona? Bir tane alalım ya. Ya bir tane alacağım ama hangini alsam da ona yazsak. Şuna yazabilir miyiz? Yazılır abi. Ha, ya da bu Bunun mu? düzleri var abi. Bir şu var kanalı, bir şu var, bir de şu var. Hangisi yazalım? Şunlar güzel aslında. Azra. Azra yazacağız. Başka olacak mı? Bunlar küçük ama ya. Küçüğü alacağım ben. He? Büyüklere göre var mı? Şöyle oluyor abi. Açılıyor. Açılıyor. Gözü de gelecek. Anladım. Açılıyor abi diyor. Her bir de gelir yani. Tamam, bir tane alalım. Söylesek. Azra. 0.80 mi? Kalan var. Ne? Kalan var abi. Ha. Yüzükler ne kadar? Abi 75. Sushi yapalım hadi. 125. Şunlar da güzelmiş ama. Atatürklü. İçeride de var devamları. Şöyle. Şu kolumdaki bileklik gibi bakır, bir tane öyle aldık kendimize. Bir tane de yeğenime aldım. 100 TL, ismini de yazdırdık. Sanki benimki bayağı bir güzel duruyor ya. Burada 150 liraymış. Ya 100 lira çok uygun bence bir bakır bileklik için. Bayağı da güzel duruyor yani. 2 dakikada ismini de yazdılar. Çok güzel eşyalar var ya. Anaya da bir şey alsak mı buradan? Güzel hediyelikler var. Yani
Pazarlık yaparsınız uyguna bulabileceğiniz şeyler çok. نفس جو عاشق و شیدا شیدای توی ما خریداری ناز و ادا ادای توی ما خریداری Çok fazla baklava çeşidi var, yani fiyat olarak çok fazla çeşit var. Bakın burada mesela çok uygun. Neden öyle acaba? Gayet uygun duruyor fiyatı. Kimi yerde 700. Bakın burada da 290. Şurada kaçtı? 290. Diğer yerlerde gördüm 700 lira. Fıstıklı olanlar. Cevizli olanlar 160. 195. Çok fazla ya. Niye öyle fiyat farkı var? Çok fazla fiyat farkı var. و بند دلمه بند دلمه بچی دل به دلی و بند دلمه بند دلمه قسم کی یاری با وفای توی ما قسم کی Otopark tarafına doğru yürüyoruz. Zeugma Müzesi'ne baktım. Buradan 3 kilometre görünüyor. Yani aşağı yukarı 40 dakika yapar bu. Gitmeye değmez bence yürüyerek. ادای توی ما خریداری ناز و ادا Kale falan var da gerçekten bu sıcakta kaleye maleye çıkılmaz. Çok zor. Katmeri varmış aslında. Katmeri deneyebilirim. Baklavayı her yerde yiyoruz. Güllüoğlu orada burada falan ama katmer denenebilir bence. Deneyeyim ya. Evet, katmerciye geldik. Katmeri deneyelim. Size aldığım 100 liralık bilekliği göstereyim. Ama bence fiyatına göre çok iyi. Kaç tane de alsın Elif ya hediye. Şöyle. Ben de şunu aldım kendime. 250. Bakalım katmerin tadı nasılmış? Dükkan başka şubemiz yoktur diyor. Tekmiş buradaki. Tadı iyidir umarım. Hiç denemedim katmeri ben. Evet, tatlımız geldi. Ben daha önce hiç yemedim katmer. Bakalım tadı nasıl? Söyleyeyim mi? Baklavadan daha iyiymiş. 2 baklava denemedim. Ama çok sıcak. Ben bunu biraz bekleyeyim. Gerçekten çok iyi tadı. و نفس جو نفس جو Ya müze bayağı yakındaymış. Niye ben buraya baştan gelmedim? Hemen direkt ben şu karşı yoldan geçtim zaten merkeze giderken. Ama zaten dönmem gerekiyormuş buraya. 2 kilometre falan. Bakalım bir müzeye. Sonrasında da yetişebilirsek antik kente gideceğiz. Zaten Halifeti'ye giderken yol üzerinde orası. Belkıs bölümü. 6.30'da kapanıyormuş. Bu arada gelmek isterseniz. Karanlık mıyız? Değiliz. Hemen biletimizi alalım. Öğretmen kartımızla bedavaya. Normalde müze kart geçiyormuş burada da. Şu yazıtın orijinal bu arada. Sıkışma sahnesi var. Burada direkt bilgilendirme yazısı var. Durdurup okuyabilirsiniz. Asıl olay burada. Bu da mezar siteliymiş. Ya şu mozaik güzelliğine bakar mısınız? Efsane. Hele şuradaki. Okeanos ve Tetis mozaiğiymiş bu. Milattan sonra 2. 3. yüzyıllar. Bu az önce gösterdiğim şu. Bu da Dionysos mozaiğiymiş. Bir başka villanın içerisinden çıkarılmış mozaikler. Eufrates villası diyor. Adamlar zamanında ne kadar modern yaşamışlar aslında. Bizlere göre. Çok güzel korunmuş bence. Daha da devam ediyor burada. Havuz mozaiğiymiş. Mozaik stiline benziyor biraz. Of, şuna bakar mısınız ya? Ne kadar detay var. Harika.
Bu Gaia, Tanrıça Gaia'nın resmi. Bunlar da Euphrates, nehir tanrıları. Aşil mozeyiymiş bu. Oo, bu efsaneymiş ya. Şunun detaylarını yakından çekmek istiyorum. Bakın tek tek küçücük taşlardan oluşturulmuş şekiller. Mitolojiyle ilgileniyor musunuz bilmiyorum ama bu da Pasife ve Daidalos mozeyiymiş. Şöyle bunu da yakınlaştırmak istiyorum. Şuradaki yazıyı görüyor musunuz? Tropos. Şurada Daidalos. Çok güzel detaylar var. Eğer gelmeseymişim çok pişman olacaktım. Bu da sizce ne mozaiği? Böyle yakınlaştırayım. Poseidon mozaiği. Şurası bir odanın içerisi işte. Yani banyo, hamam. Duvarlardaki süslemeleri, mozaiği ne kadar lüks içerisinde olduğunu düşünün. Mesela burası da aynı şekilde. Bu da Perseus ve Andromeda mozaiğiymiş. Her bir detayı ayrı güzel. Bu da Satyros ve Antiope. Bu da Eros ve Psyche. Çok güzel ya. Harikasınız ya. Bu da Venüs'ün doğuşu mozaiğiymiş. Bu tabi Venüs, Roma tanrıları artık. Roma mitolojisi. Çok güzel ya. Şu mozaiğin büyüklüğüne bakar mısınız? Adamlar 2000 yıl önce sanatı öyle böyle konuşturmamışlar. Küçücük taşlardan harikalar yaratmışlar. Evet, kayıp olan bölümü mozaiğin görselleştirmişler. Detaylara bakın yakından. Ama iyi ki gelmişim. Kesinlikle gelin. Yani sanat ya da kültürel gezi seviyorsanız muhakkak gelin. Bakın kaç? 2000 yıl önce ama hala aynı. Mesela ortada Dionysos, Telete, Skirtos yazıyor. Vay be, demek okuyabiliyormuşum. Unutmamışız. Adamların yani buranın çalışanların yaptıkları da efsane bir iş. Taşıyıp getirmişler. Üst kata çıkabiliyormuşuz. Hem ben şunu göstermek istiyorum direkt. Europe'nin kaçırılışı mozaiği. Az önce gördüğünüz mozaik Çingene Kızı diye geçiyor ama Büyük İskender'in mozaiği olduğunu söyleyenler de varmış. Şunun benzeri, bunlar fake mi? Şu fake bence. Kağıt gibi. Bunlar okey de. Dünyada tekmiş. Tek olduğu için öyle karanlık bir odada muhafaza ediyorlarmış. Wow, bu da herhangi bir geometrik diğer mozaiklerden bir tanesi. Harika ama ya. Halı gibi ya. Ya bunların villalarda, evlerin içinde o zamanın şartlarıyla pırıl pırıl parladığını düşünsenize. Bunlara baka baka insanın içi açılır ya. Vallahi bunları oluşturmada, hepsini bir araya getirmede, oradan taşıyıp
buraya yerleştirmede kimlerin emeği varsa hepsinin elleri dert görmesin diyeyim, ne diyeyim. Türkiye'de böyle bir müze, çok müze gezdim, çok yer gezdim. Ama bu kadar çok mozaik bir arada olduğu, harika şekilde korunduğu bence başka bir müze var mıdır? Var mı, siz söyleyin. Kesinlikle görmedim ben. Şuraya bakar mısınız ya? Komple alan mozaik. Işıklandırması buranın az. O yüzden inşallah iyi görünüyordur. Şöyle bir etrafında gezeceğim. Ben bitti sanıyordum ama köprü gibi bir şey var. Şurada bakın, karşıda insanlar geliyor. Oradan geldiğinizde karşıya tekrar devam ediyor bu şekilde daha. En güzellerini girişe koymuşlar ama burada bakın. Kuşlar, işte kaplan falan, onların desenleri var. Yarımda olsa anlaşılıyor. Mozaik adı da Menderes Mozaik'iymiş. Menderes'in Yunanca'daki adı Meandros. Biliyorsunuzdur belki. En alt kata indim. Kimsecikler yok. Tek ben. Size hızlıca buraları da göstereyim. Bitirdik sonunda. Mutlu oldum. İyi ki gelmişim dedim. Şeyi sordum çıkarken. Menderes mozaiği o kadar büyüktü. Neden bu kadar büyük dedim ve Menderes adı niye Menderes dedim. Burada Nizip ilçesinin bir Menderes mahallesi varmış. Orada bir evin bahçe duvarı yıkılmış mı? Ne dedi? İşte bahçe duvarı mı yapılacakmış vesaire. Orada şans eseri ortaya çıkmış. Ondan dolayı Menderes mozaiği denilmiş. Aslında bir kilisenin süslemesiymiş oradaki o büyük mozaik. Onu da size aktarmış olayım. Bakın buradaki taşlar hep bazalt taşlar. Bunlar Hitit dönemlerinden çıkma taşlar. Burada bir yer var. Hitit döneminde heykel kazıları, daha doğrusu heykel yapmak için kullanılan taşların çıkarıldığı yer, maden. Orada hatta bir sürü yarım kalmış taşlar var. Heykeller var daha doğrusu. Oraya gider miyim bilmiyorum ama bayağı bir uzakmış buradan. Birçok şeyi araştırdım, birçok yeri araştırdım ama en güzellerine gitmek istiyorum şu an. Maddiyat, daha çok zaman var da maddiyat için, işte bir de araba eski. Zorlu yerleri sürmek istemiyorum diyorum ama hep sürüyoruz. Şimdi buradan Zeugma Antik Kenti'ni büyük ihtimal ziyaret edemeyeceğim ama gene önünden geçeceğim, bir bakacağım. Çünkü kapanmıştır. Şimdi biz Halfeti'ye bir gidelim. Çünkü bugün benim kalacak yere ihtiyacım var ve arabada kalacağım, para harcamamam lazım. O yüzden Halfeti taraflarının serin olacağını düşünüyorum. Çünkü nehir geçiyor oradan. İnşallah öyledir. Bu nasıl sıcaktır la o? Ben hayatımda görmemişim böyle sıcağı. Of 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 of, felaket sıcak ya. Var ya, suratım yandı ya, yandı böyle. Direkt kalacağım yeri bulayım. Güzel bir duş alacağım. Yanımdaki bir sürü suyla. Felaket yandım, felaket. Yandık babo, daha 1 saat yol var. 57 kilometre yol var. Şimdi de yol böyle sağlı sollu Antep fıstığı ağaçlarıyla dolu olmaya başladı. Aşağı yukarı 30 kilometre yolun kaldı. Eğer orada yer bulamazsam geldiğim yerde Birecik'te o nehrin kıyısına geri geleceğim. Orada çeker oraya yatarım en kötü. I'll take you anywhere. Just tell me I'll be there. We don't need a plan. I like it unprepared. Whatever. Evet, size harika bir gün batımı göstereceğim. Mükemmel.